أما بعد. Tuan Khatib, Imam Besar Masjid nyang ulôn tuan muliakan, para ikhwan, syedara lôn mandum panitia pembangunan, pengurus kemuslihatan masjid dan umat banmandum nyang ulôn tuan hormati, teungku-teungku nyang meutuwah, kaum ayah, kaum mak, sidang talabah, majelis pengajian ba'da subuh bak beungoh Jumaat nyoe, nyang amat sangat ulôn tuan cintai, mudah-mudahan dicintai juga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Setelah geutanyoe meumuji Allah nyang tabarengi dengan rangkaian selawat dan salam kepada Baginda Rasulullah, terusnya kepada para al dan sahabat beliau sekalian, para tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutakaddimin dan juga yang mutaakhirin, bahkan sampai kepada ulama-ulama yang muktabarin. Izinkanlah sejenak watée kepada ulôn tuan, keuneuk marit sipatah dua, keuneuk peugah sikrek dua haba, dalam rangka geutanyoe laksanakan saboh buet agama nyang berupa tajalankan roda pengajian bak beungoh nyang sangat mulia nyoe. Sebagaimana ka lheueh pernah geutanyoe teupeue mandum dan ka geutanyoe maklum bersama, bahwa di dalam pertemuan antara ulôn tuan deungon teungku di sinoe, pada kali nyang ka likot pernah tabahas lebar panjang selayang pandang mengenai fadilah-fadilah sembahyang jamaah. Mungkin pada hari yang berbahagia ini juga materi yang sama, namun lanjutan daripada apa yang ka lheueh pernah tabicarakan. Watée pertemuan uroe nyan pernah tabaca saboh hadis Nabi, "Shalatul jama'ati afdalu min shalatil fardhi bi 27 darajatan." Bermula sembahyang berjamaah leubeh afdal daripada taseumbahyang sidroe watée, bandingan jih 7 dan 20, putra 27 derajat. "Wal afdaliyatu taqtadin nadbiyata faqat." Lam hadis Nabi geujeuet afdaliyah nyang meukehendaki keu sunat mantong. "Wa hikmatus 27 anna fiha fawaidu tazidu ala salatil fardhi bi nahwi dzalika." Bermula hikmah lam bahasa terjemah kemuslihatan 7 dan 20, peue pasai geupatok inan, karena bahwa sungguh dalamnya sembahyang jamaah nyan terdapat beberapa faedah yang melebihi di ateueh sembahyang sidroe, dengan seumpama demikian 27 derajat. Bila taseumbahyang sidroe watée, hana 27 nyan. Bila taseumbahyang berjamaah, kana 27. Lalu dari pane meurumpok 27? Ya, ban teungku sekalian. Lagée tanyoe hana buet nyang meubukok that meudeh, hana keureuja pokok, hana keureuja sampingan. Ma peucit, keureuja meunan-meunan mantong. Tapi, óh eu lé gob, penampilan teuboleh lah, dalam kehidupan teu hana meuteutareut, bahkan santai-santai mantong. Pane penghasilan jih? Nyang keu ata bacut sapat teungku. Nyoe lagée nyan cit. Qauluhu inna fiha, ayil fil jama'ati, fawaidu tazidu ala salatil fardhi. Sesungguhnya dalam sembahyang jamaah nyan na beberapa faedah nilai tambah nyang tapeudapat bak sembahyang jamaah hana bak sembahyang sidroe. Wa hiya ijabatul muadzini bi niyatis shalati fi jama'atin. Dianya nilai tambah nyang na bak sembahyang jamaah hana bak sembahyang sidroe, nyang pertama ilée ata geupeusapat dari jaweueb muadzin deungon niat sembahyang lam berjamaah. Mungkin tanyoe jauh waktu ka troh bak teumpat sembahyang. Watée tadeungoe azan tajaweueb, umpama, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyang pat, ka iblah malu di Madinah. Tajaweueb lé tanyoe deungon perkataan yang sama, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Begitu juga Allahu Akbar yang kedua. Olehnya watée geukheun, "Asyhadu an la ilaha illallah." Sigohlom geukheun, "Asyhadu an la ilaha illallah," tanyoe sunat tatarji'. Artinya takheun dua boh kalimah syahadah dalam tingkatan suara sir. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Di saat geubaca lé muadzin nanti asyhadu an la ilaha illallah, lalu tabaca dengan ucapan yang sama. Bahasa geutanyoe kheun menguru. Tauru keulayi lagée geukheun lé ureuëng azan. Asyhadu an la ilaha illallah. Dua goe geukheun lé gobnyan, dua goe takheun lé geutanyoe. Kemudian watée geukheun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang pertama sekali taucap dengan ucapan yang sama, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian tabaringi dengan serangkaian doa untuk terang mata dan untuk jauh daripada penyakit mata. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Takupuk pruet ibu jari wan 12, lheueh nyan tapeuduek bak mata tanyoe. Phon tapeuduek bak uram mata, lheueh nyan taba sampai trok ujong mata. Insya Allah, mata nyang hana sakét hantom pernah sakét sampai tawoe bak Tuhan, mata nyang ka sakét na ureuëng nyang ka sembuh kembali. Yang penting beuyakin teungku. Ya, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kheun ureuëng azan, tajaweueb tanyoe asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lheueh nyan tasambong, marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Ya, insya Allah mandum ka jeuet. Kemudian geukheun lé ureuëng azan, "Hayya 'alas shalah." Nyan bék tauru lé. Na jawaban khusus dari geutanyoe. Kalimat hawalah. Takheun la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dan bék meukeuleuh teuh. Babah imarit, até taingat. Peue makna la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim? Nyang maksud jih, hana teunaga untuk tapeubuet saboh keubajikan bila hana keuteulibatan Allah Taala. Hana mampu tanyoe untuk tapeujeuôh saboh keujahatan, kalau keujahatan nyan ubé bulée mata pun, meunyoe hana geubantu lé Allah Taala. Ya, teumasok keubajikan seumayang nyang bakal geutanyoe peubuet di beulakang azan nyan. Han sanggob lôn seumayang suboh beungoh nyoe meunyoe hana dukungan dari Allah. Ya, bah meunan kheueh keubajikan-keubajikan nyang laén. Ya, pernah droeneuh mungkin rasa keudroe. Di saat neukalon ureuëng mita seudeukah, timoh lam até droeneuh nyoe kumeuseudeukah inoe 5.000 rupiah. Ka geubantu lé Tuhan untuk geupeuingat lam até geutanyoe untuk beuseudeukah. Lalu hana geubantu lé Tuhan geutanyoe untuk tabeuet jaroe, tagrak langkeh, untuk tacok péng, tajok dalam seudeukah. Berarti seudeukah tanyoe keubiet niet mantong meunoe, hana roh tapeubuet. Makanya, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, hana hilah, hana daya, hana upaya dari geutanyoe manusia untuk tapeubuet satu keubajikan. Begitu juga hana hilah, hana daya, hana upaya dari geutanyoe manusia untuk tahindari sebuah kejahatan bila hana bantuan dari Allah Taala. Ha, konon hadirin sekalian, kalimat la haula wala quwwata illa billah merupakan kalimat yang mendatangkan segala sesuatu maksud kehidupan seorang manusia dan bisa menjauhkan daripada segala kerusakan dan kebinasaan dalam kehidupan manusia. Ha, di saat tanyoe berhadapan dengan kesukaran, teungku sekalian, ya, umpama di saat tanyoe berhadapan dengan masalah dan persoalan, ka lheueh tatempuh jalan keluar hana meurumpok, nyang meurumpok keluar jalan. Nyan geuyue reugam jaroe, geuyue reugam jaroe, nyan meunan geuyue reugam. Ka tareugam, lheueh nyan taingat peue persoalan tanyoe. Talakée beuglah bak Tuhan. Seraya lam até talakée beuglah tabaringi dengan kata-kata, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Ya, bah. Insya Allah ka jeuet, kana rekam pancet neucok-cok. Kemudian, teungku sekalian, di saat geukheun lé ureuëng azan suboh, oh, teubacut treuk, "Hayya 'alal falah." Nyang makna jih, bahasa nyang biasa geukheun lé ureuëng, mari sama-sama kita mencari kemenangan. Na ureuëng beumakna meunan. Asai muphom ata nyoe hana masalah jih, Teungku. Mari sama-sama kita meraih kemenangan. Lalu, sebagaimana meunoe seumayang nyang geuhôi lé ureuëng, nyang geuajak geutanyoe lé ureuëng geuyue peubuet, han mampu untuk tapeubuet meunyoe hana keterlibatan Allah. Begitu juga, han troh tanyoe bak kemenangan nyang ka geupakat lé geuh nyan untuk kita raih bersama, meunyoe hana bantuan Allah. Maka geuyue jaweueb, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Ya, abang Teungku sekalian. Kemudian, watée geukheun lé ureuëng azan suboh, "As-salatu khairum minan naum." Ya, meunyoe idéh Teungku, bak naum nyan tingkat that ikheun. "As-salatu khairum minan naum." Idéh Mekah. Tajam that ikheun. Jadi, nyang maksud jih, "As-salatu khairum minan naumi" nyan, seumayang leubeh gét daripada teungeut. Nyang kiban geuyue sikapi, kiban geuyue tanggapi bagi tanyoe ureuëng nyang deungoe. Geuyue kheun, "Sadaqta wa barirta." Nyan nyang ka biasa, Teungku. Beutôi droe, Teungku, dan ka neupeubuet keubajikan. Ka neupeugah lé droe, seumayang leubeh gét daripada éh. Kemudian, bila geukheun lé ureuëng azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," geuulang kalimat takbir nyang terakhir. Kemudian geukheun deungon la ilaha illallah. Di saat geukheun Allahu Akbar, Allahu Akbar keulai, tanyoe juga tajaweueb deungon jawaban nyang sama, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Geukheun la ilaha illallah, taulang tiga teuk la ilaha illallah. Oleh nyan takalon lam kitab, na geupeugah geuyue kheun Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alam baru tabaringi deungon doa azan. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wassalatil qaimah, ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wadratal aliyatar rafi'ah. Nyang nyan biasa ibluk Teungku lagée panyöt. Hana jeulaih, wasyarafa rafi'ah aju. Ha, geupeuleueh kloi. Beujeulaih Teungku, hana jeulaih. Ya, taulang sigoe teuk. Memang ya, ata ka jeuet tahafai lé tanyoe, tapi tanyoe meureuh biasa. Ureuëng tateliti, ya, inong meujan-jan, ka hana cupék kloi, meuiglop-iglop teuk. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wassalatil qaimah, ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wadratal aliyatar rafi'ah, wab'atshu maqaman mahmudal ladzi wa'adtah, innaka la tukhliful mi'ad. Nyang bak ujong doa azan pih geuyue baca padit-padit krek doa nyang sangkot paut deungon keupeuntengan geutanyoe, Teungku. Man na geupeugah lam kitab lam bahasa umum laju geuyue kheun. Bék tapeugah, "Allah Teungku, nyoe capli gata meuhai, ya, ban ka taneuk peugah acara bacut cukup susah teuh. Neupeumurah ya Allah." Ha, nyan peulaén pih meuhai cit. Peue panyang doa nyan. Tabaca aju deungon doa nyang umum nyang mencakup kepada keseluruhan. Allahumma yassir umurana, umurad dunya wal akhirah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeumudah lé Droeneuh urusan kamoe, urusan dunia, urusan akhirat. Peue mantong urusan inan. Ya, ban Teungku sekalian. Ka, nyang kabeh. Ijabatul muadzini biniyati salati fi jama'atin. Di antara segala nilai tambah nyang tarumpok bak sembahyang jamaah hana bak sembahyang laén, yaitu memberi jawaban untuk muadzin, ureuëng nyang azan, deungon niat geutanyoe taseumbahyang lam jamaah. Oleh nyan, wat tabkiru ilaiha fi awwalil waqti. Keulebihan nyang keudua, geubri pahala lé Tuhan bak tameubeungoh-beungoh untuk tajak bak jamaah bak awal watée. Alhamdulillah, Teungku, lagée sembahyang suboh beungoh nyoe, itu nyang peue-peue kandang meuseujid. Nyan ci meuseu hana sembahyang jamaah. Doa hana beudôh lom. Ya, sembahyang na, ka hana tapeugah gob hana sembahyang. Cuma yoh hana beudôh lom. Apa lom, taingat kepada hadis nyang ka lheueh pernah geutanyoe baca dalam pertemuan nyang ka u likot. Seumayang suboh, ya, berjamaah. Soe nyang seumayang suboh dalam berjamaah, geubri pahala ibadat lé Allah simalam beungoh, Teungku. Padahai tanyoe hana ibadat. Ya, ban. Maghrib na berjamaah, oleh nyan Isya na berjamaah. Paléng-paléng, tanyoe ureuëng gampông, seumayang sunat qabliyah Isya dua rakaat, seumayang sunat ba'diyah Isya dua boh rakaat. Selesai urusan. Witir han, tahajud tan. Ya, sapeue aju hana. Tapi lantaran na seumbahyang suboh berjamaah, ya, buet tanyoe nyang tapeubuet sepanjang malam nyan asai bék desya, ya, geupeuteumpatkan pada teumpat ibadat lé Allah. Hana tapeubuet, taéh keudroe teuh, tapi nyan geunilai pada nilai ibadat. Bahasa lôn peugah meunoe, soe nyang na seumbahyang suboh lam berjamaah, geubi pahala ibadat lé Allah ban simalam beungoh, nyang padahai tanyoe hana taibadat. Ya, ban. Ka teungku sekalian. Kemudian wal masyu ilal masjidi bisakinati. Nah, ureuëng baca wal masyi ilal masjidi bisakinati. Yang selanjutnya nilai tambah yang tareumpok bak seumbahyang jamaah hana apa laén. Berjalan kepada masjid bisakinah, dengan keadaan tenang. Ya, mata teuh hana ngengo, hana tangieng sigoe saho. Ho arah tujuan tanyoe masjid, fokus lam até tanyoe seumayang, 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 seumayang. Ka troh bak teumpat seumayang masjid. Nyan hana bak seumayang sidroe watée nyan. Kemudian wa dukhulul masjidi da'iyan. Dan yang selanjut jih tamong lam masjid, watée troh bak pintoe masjid meunoe ka tabaca doa. Ya, alhamdulillah, ka jeuet doa mandum nyan. Sikureueng-kureueng jih teungku ka hana jeuet peulaén. Meunan watée tatamong masjid, taawali deungon langkah uneuen, bék ngon langkah wie jih gata adab lam Islam nyan. Tatamong WC ngon gaki wie. Tatamong masjid ngon gaki uneuen. Ya, meunteue lôn teungku ka roh utamong gaki wie kiban. Na trek keulayi. Bang peue susah that teuma. Tatamong keulayi ngon gaki uneuen tabaca doa, "Allahummaftah li abwaba hikmatika wansyurha alayya min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin." Oh, pulung, sangat dahsyat luar biasa doanya. "Allahummaftah li abwaba hikmatika." Ya Allah, ya Tuhanku, neubuka lé Droeneuh bagi lôn akan segala pintoe-pintoe hikmat Droeneuh. Peue hikmat? Nyang biasa takheun-kheun, paman na ureuëng curhat bak tanyoe, "Droe ku hana pri-pri musibah. Uroe nyoe ateueh droe ku, singoh ateueh droe ku, na lusa barô ateueh droe ku lom. Lusa raya pih barô ateueh droe ku lom." Mata peugah lé geutanyoe hana peue-peue, keuneuk saba. Na hikmat. Nyang teukira tanyoe lé ureuëng mata peugah nyang putra hikmat, umanya hana kuteupeue, tuwoe tanyoe bak teungku. Ya, hikmah bahasa terjemah jih kemuslihatan. Ya, mesti dalam saboh hukum, nibak segala hukum-hukum lam agama geutanyoe teungku. Na terdiri padit-padit macam, geubaringi deungon padit-padit macam. Yang pertama dalil. Dalil nyan musbit untuk peuseubut hukum. Oleh yang kedua ilat. Peue fungsi ilat dalam hukum? Untuk menzahirkan hukum. Laén na geupeugah saboh tu hikmat. Artinya kemuslihatan yang tapeutik lé tanyoe di dalam hukum. Ya, ban. Ka, tamong masjid, hal keadaan geutanyoe nyang tabaca doa, bunyi doa, "Allahummaftah li abwaba hikmatika wansyurha alayya min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin." Ya Allah, ya Tuhanku. Ya, wansyurha alayya, nang ruboh makna, neutabu lé Droeneuh, ya Allah, akan hikmat nyan di ateueh lôn. Ya, birahmatika ya arhamar rahimin. Nibak segala gudang-gudang rahmat Droeneuh, wahai Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ya Bapak Ibu sekalian, wansyurha alayya min khazaini birahmatika, min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Kemudian ka tatamong lam masjid, wa salatut tahiyati inda dukhulihi, dan sembahyang tahiyat di kutika ka tatamong dalam masjid. Ya, ban. Nyan brat masalah jih teungku. Tatamong lam masjid, biasa ureuëng tamong lam masjid karena na acara pernikahan dalam masjid. Ya, hana ie seumayang geutamong laju. Terus keunoe geuphop laju. Mukroh teungku. Nyang sepanjang taduek, tasaksikan acara pernikahan, ka talakukan buet mukroh. Ha, ladôm sie ureuëng tanyoe karena geusok silop kulét. Meuraki hana geurhah tamong laju lam masjid, peue-peue lagée geubloe meunan kan. Ya. Tajak u masjid, ha, sijak u meulasah, itanyong gob. Taék u meulasah na payah rhah aki, nyoe taék u meulasah keupeue tarhah aki, nyak geuluwa rhot teuh. Bak u. U masjid payah rhah aki. Tueng ie seumayang, lheueh tueng ie seumayang tamong lam masjid, troh lam masjid seumayang sunat dua boh rakaat. Nah, bék tatumpop aju taduek, makruh. Nyang ban Teungku sekalian. Ka, mana gob peugah Teungku, meumada deungon subhanallah empat kali, nyang keu sawa. Keu ureuëng nyang sukar, sukar geutueng ie seumayang, jiôh ngon ie. Ya, ataupun keu ureuëng nyang memang cit hana ie seumayang bak badan geuh. Adapun geutanyoe, ureuëng nyang ka na ie seumayang bak badan tamong lam meuseujid, nyan meumada ngon subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, mantong makruh. Seumayang aju dua boh rakaat seumayang tahiyat masjid. Bagi ureuëng nyang mudah geutueng seumayang, geuh bak tanyoe, empat, tatamong lam meuseujid, ka na kran inan bak binéh meuseujid, bak teumpat tatamong. Ha, tatueng seumayang na tatamong. Meuseu hana tueng seumayang tatamong, tajak kheun subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah akbar, hana gugur makruh, teutap makruh mantong. Ya, ban Teungku sekalian. Ka, oleh nyang keistimewaan seumayang tahiyat masjid, geupeugah lam kitab. Adak beurangkajan tatamong jih teutap sunat. Ha, meuseu na ureuëng reuncana geuseumayang tahiyat padub goe. Lheueh seumayang geuteubiet, lheueh tamong lom, tahiyat lom. Ha, lheueh seumayang geuteubiet, geutamong, ka tahiyat lom, tiap tahiyat. Pakon? Karena na tamong. Sehingga jih lam watée makruh sama, Teungku. Lam watée makruh seumayang. Watée limong nyang hareuem, makruh, makruh tahrim, Teungku. Tatamong lam meuseujid lheueh asa, sunat seumayang tahiyat. Ha. Lheueh seumayang asa droe teuh. Kemudian, ya, niet kaji kan. Saja lôn seumayang sunat tahiyat masjid dua rakaat karena Allah Taala. Teutroh lam meuseujid, taniet iktikaf. Nyang hana lam musala, hana meulasah, hana rumoh tanyoe. Ha, nyan alhamdulillah ka lheueh niet iktikaf mandum. Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjidi lillahi ta'ala. Basa tanyoe sahaja lôn iktikaf lam seumeujid nyoe karena Allah Taala, ben kheun dua rakaat, hana rakaat jih. Kemudian, kullu dzalika biniyati shalati fil jama'ati. Mupayah geutanyoe meunoe tapeugah berbagai persiapan, ka tajak u masjid. Peue tujuan? Mamandum ata nyan deungon niet seumayang di dalam berjamaah. Kemudian talanjut laju, wantidharul jama'ati, nilai tambah nyang geubri lé Allah di balik seumayang jamaah geutanyoe, menunggu jamaah. Ya. Nyan buet menunggu nyan buet nyang sangat membosankan. Nah, idum nan bosan geutanyoe, idum nan pahala geubri lé Tuhan. Ka nyan nunggu. Hai buet preh mupreh kan buet membosankan. Maha han karu lakoe binoe gara-gara preh mupreh. Tanyoe agam ka lheueh tarhong bajée bak badan teuh ka tapreh luwa. Bak kajak bak khanduri. Teungoh jeuem hana seuleusai lé ureuëng rumoh. Klakson honda rak abéh baterai. Tit, sijeuem ka tapreh, hana lheueh lom, nyan honda-honda u likot laju. Paih geuteubiet peurumoh teuh, hai peue. Jak, ipeugah lé ureuëng po khanduri, ka lheueh telepon tanyoe hana jadeh ureuëng nyoe khanduri, singoh khanduri. Padahai tanyoe ka digée teuh. Tapi, ya, watée tapreh seumayang jamaah, mulai daripada detik geukira lé Tuhan sampai kepada menit. Wantidharul jama'ati. Oleh wasalatul malaikati alaih, dan seulaweuet malaikat di ateueh geutanyoe ureuëng nyang preh jamaah nyan. Nah, ban Teungku sekalian. Peue lom taduek lam meuseujid. Kalau taniet iktikaf, ya, pahala iktikaf meureumpok, pahala preh seumayang jamaah meureumpok, oleh nyan lakée rahmat oleh malaikat di ateueh tanyoe juga tapeudapat. Kemudian, wa syahadatuhum lahu, dan yang selanjut jih, kesaksian mereka itu malaikat bagi geutanyoe. Teungoh uroe akhirat di saat tanyoe berhadapan dengan interogasi malaikat. Lalu soe bela seumayang, tapeugah tanyoe na seumayang jamaah, geulakée saksi. Pat seumayang jamaah, lam siblang malu. Soe eu? Tapeugah teuh malaikat. Na tapeubuet, geuék saksi ureuëng nyan. Hana, hana geuék saksi ureuëng nyan, sabab ureuëng nyan hana pujoe sogok. Wahai tapeugah-peugah, tapeugah malaikat, "Neudong rot droe ku." Han geudong. Wa salatul malaikati alaih, oleh wa syahadatuhum lah, dan kesaksian mereka itu para malaikat bagi dianya orang yang sembahyang berjamaah. Syahadah makna kesaksian. Sabab geucok daripada syahada, ya syahadu, ya, syahdan najid. Tapi yang maksud keusaksian lagée tanyoe kheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Peue makna? Aku bersaksi bahwa sesungguhnya pekerjaan tiada Tuhan yang pantas disembah selain daripada Allah. Dan aku bersaksi bahwa sungguh Nabi Muhammad itu benar-benar utusan Allah. Ya, jadi asyhadu nyan geucok daripada syahadah, makna keusaksian. Ya, lagée syahid teungku. Ya, keupeue geukheun ureuëng maté lam prang syahid? Peue-peue laén deh geujeuet keuboh nan. Nyan na alasan teungku. Sehingga geubagi lam kitab syahid lhée macam. Nyang peurtama geukheun syahid ma'rakah, artinya ureuëng nyang reubah dalam medan tempur. Nyang ureuëng nyan mantong geubagi dua. Syahid donya, syahid akhirat. Ban dua macam meusapat bak droeneuh ureuëng nyang mulia. Oleh na sidroe teuk ureuëng syahid donya mantong, akhirat hana nyan. Na nyang sidroe teuk syahid donya, syahid akhirat tok, donya hana. Ha, ta ka tameucukot tapeugah nyak tuntas. Ha, bék peunasaran ureuëng droeneuh. Syahid donya akhirat. Ureuëng geuangkat seunjata, geutamuek prang, tujuan li'i'la'i dinillahi ta'ala, untuk geupeutinggi agama Allah. Rincian jih meunyoe agama ka maté geupeudeb keumbali, bila agama ka meurosot geupeumaju keumbali. Nyan tujuan prang. Lalu Allah beukeuheundak laén. Di saát geuhnyan geutamuek prang, ya, geuhnyan reubah syahid. Woe bak Tuhan. Nyang ureuëng nyan hareuem pumanö, hareuem seumayang. Wajéb peugafan deungon pakaian droe nyang ka lheueh tasuet meunoe, bila han sép jeuet tamah deungon ija nyang laén. Tameunoe Teungku. Keupeue Teungku geusuet pakaian ureuëng maté nyang padahai pakaian nyan teuk geupeugafan keulayi, le buet mantong. Nyang geupeugah hikmah. Meuseu tanyoe ka meuninggai lam pakaian meuninggai. Nyang geupinah pakaian geutanyoe. Ya, sabab meunyoe takeukalkan, tabiarkan, kon takeukalkan, tabiarkan tuboh manyét dalam pakaian nyang meuninggai jih lam pakaian nyan, bagah that beurubah geupeugah lam kitab. Bah that mubah. Ban Teungku sekalian. Peulom tanyoe ureuëng maté biasa, kon maté syahid. Nyang ka tapinah pakaian. Ha, han tapinah meurusan Teungku, meuseu meuninggai aneuk muda. Ithok ileue li keutat lom. Ha, bang kumbong badan nyan ka meurusan ka jeuet tasuet lé. Ha, nyan faedah jih, nyan hikmah jih geupeugah. Jadi, ureuëng syahid nyan ka lheueh meuninggai, geupinah lé pakaian nyang meudarah bak badan geuh. Untuk pusok keumbali. Ya, oleh nyan nyang hana sép tamah. Ha, hareuem pumanoe, hana jeuet pumanoe. Karena gadôh beukah ibadat. Teuh beukah ibadat, darah. Teuh ibadat geuh nyan, geumuprang geubela agama Allah. Oleh nyan, di saát ka hareuem pumanoe, hana jeuet pumanoe, hareuem seumayang. Ha. Manyét ka maté, hana seumanoe, hareuem seumayang. Bèk salah surang. Ya, bèk ipeugah gob seumayang gaéb beuh, keusoe lam seumayang. Keu ureuëng keunong tsunami, na keuseumanoe. Ha, peugah ka lheueh manoe keudroe. Hanjeuet seumayang meunyoe hana taseumanoe, ya, ban. Meuseu tanyoe teulipon lé syedara di Medan. Ha, teupeugah abang ka meuninggai Teungku. Takheun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyang seumayang jenazah gaéb, payah tatanyong ilée peue ka lheueh geuseumanoe. Meunyoe ka lheueh geuseumanoe, ka jeuet seumayang, hana geuseumanoe, idéh han jeuet seumayang tanyoe inoe. Ya, buka kitab bacut. Kemudian, nyang wajéb peue cit, peugafan dan tanom. Syahid nyang keudua. Ureuëng syahid donya mantong, akhirat hana nyan. Geuangkat seunjata, geutamuek prang. Ya, kon untuk geubela agama Allah, peue cit untuk geubela droe geuh. Ya, geujak mita harta ghanimah. Reubah geuh. Hana geuteumeung cok sapeue. Nyan geuh nyan donya mantong. Di akhirat teungoh watée geuhôi ureuëng syahid hana ruga nyan. Ha, ban. Nyang keulhée, nyang terakhir, syahid akhirat. Nyan ureuëng nyang meuninggai kon lam seuh prang, peue cit meuninggai, ya, deungon bermacam-macam sebab, nyang di antaranya keunong peunyakét taun, nyan syahid akhirat. Lagée ureuëng meuninggai baroesa ngon covid tu nyan, syahid akhirat. Oleh nyan, ureuëng nyang meuninggai keunong peunyakét mabutun, sakét lam pruet, ya, ban peue keu liver, kanker, Lam pruet dum nyan tumor dan sebagainya. Keu ureuëng jameun peunyakét barah. Ya, meuninggai ngon sabab sakét lam pruet, teumasok muntah meucrét. Ya, keuneuk peunyakét taeun jameun. Nyan ureuëng syahid mandum, ya. Ada nyang geupeugah, ureuëng nyang meuninggai teungoh geubeuet. Peununtut ilmu, kalaupun meuninggai gobnyan keu ateueh balée beuet. Lam bilék teungoh geuéh meuninggai. Tanyoe tajak beuet, hana meuninggai bak teumpat beuet, bak tajak-jak woe-woe. Tajak-jak woe bak teumpat beuet, inan meuninggai teuh. Ya, mupok honda, tajak ngon tangi, pupok lé gob. Óh lheueh nyan tajak ngon tapak meusireuk teungku. Lagée ureuëng meusireuk lam rumoh. Nyang keuna seunjata makan tuan, rumoh ka lheueh geupeugah geubloe granit sek glueng. Ha, malam geujak WC. Oh, ban lheueh geujak WC geurah gaki. Tanyoe ka tuha, angku kulét tapak ka gluwa. Oh, ban tabloe meujuru-juru tu, poi ya teutiek, teumeuseupot ulée ngon granit. Ha, tabloe keudroe, lumpue keudroe, ripoh droe, seunjata makan tuan. Nyang beuleuleuen. Keukai, eh? Ya, bak tajak-jak woe bak beuet inan meuninggai teuh, syahid. Nyang peureulée neupeugah meunoe ko. Keupeue geukheun syahid? Ha, karena Allah Subhanahu wa Taala dan Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bandua gobnyan geuék saksi bahwa ureuëng syahid nyan asoe syeuruga. Allah ék saksi meunan, Nabi ék saksi juga demikian. Kesaksian Allah, kesaksian Nabi bahwa ureuëng nyang maté syahid asoe syeuruga. Teumasok tanyoe nyang maté bak tajak woe bak beuet. Ya. Asoe syeuruga. Ha, bah. Keu peureulée neupeugah meunoe peue? Ha, beusabé lam beuet tanyoe. Ha, bah. Ka beuna lam beuet. Oh, tajak andalkan seumayang teuh untuk tatamong syeuruga. Nyoe reutak-reutak seumayang tanyoe treb mantong. Ha. Treb mantong, takheun-kheun mantong. Kadang-kadang meutateupeue atra putra nyang takheun nyan. Doa seumayang nyang takheun teungku lagée ureuëng baca doa keubai. Teuntanyong putra neukheun hana geuteupeue. Kareuna lôn peugah ureuëng baca doa keubai, ureuëng jak cok doa keubai, nyang peurunoe ilham, nyang meunoe mumang. Wah, doa, peue atra doa, li pancurul, li pancurul, li pancurul, li pancurul. Nyan doa keubai, geupeugah bak ureuëng meurunoe. Nyang ka jeuet, jeuet ku, neutulông amai, lheueh seumayang ku 100 goe mantong neukheun. Insya Allah, meusibuleuen na amai ka idong doa droeneuh. Nyan droeneuh meuka idong nyan teungku, itôb lé gob halot lé, mah hana ipeugah ngon timphan. Ha, peue doa nyan li pancurul, li pancurul, li pancurul. Ha, bak siuroe roh, roh meukarat geutilak geuwoe koh naleueng ku. Ha? Geumanoe geuseumayang meugreb, ka deuk geuh. Hana geuteumeung amai likot seumayang, geuamai teuseurah geujak, li pancurul, li pancurul, li pancurul. Deungoe lé aneuk geutanyong teuh, aneuk geunaik beuet bacut. Peue neukheun Abu? Doa keubai. Peue doa keubai? Peue atra ka deungoe. Nyang keu peue atra lé neukheun. Hai peue ka deungoe, bak lôn deungoe lé lôn li pancurul. Ma li pancurul nyan peue atra, nyang keu nyan doa keubai. Neucibalek Abu tiga, peue atra teubalek ka. Neubalek meuseue li pancurul. Neuata ya uram neuba bak ujong, ata ujong neuba bak uram. Geubalek teukeudroe geuh, lôn pancuri, ya lé ku geuh, kai peungeut keu geuh. Hana teupeue peue nyang takheun. Meunan cit doa seumayang. Beutateupeue peue nyang takheun nungku. Ha, keujeuet geupeugét jamaah, nyak tameurunoe ata nyang han jeuet geutanyoe. Ha, teukalon maaf nungku. Ha, tajak umpama bak masjid, alhamdulillah, meusjid geutanyoe ka bereh. Taduek ateueh balée, takalon ureuëng tueng ie seumayang. Teugeurah muka ka muka geurah amblak. Beda ka muka ngon amblak. Muka yi na batai. Meunyoe manyang muka, panyang muka, batai jih dari tempat pertemuan dua tulang dahagu sampai kepada tempat timoh ôk biasa. Nyan inan muka. Oleh nyan linteung antara aneuk cit punyueng deungon cit punyueng, nyan inan batai muka. Panyang meunoe dari tempat pertemuan dua tulang dahagu nyoe inoe sampai troh bak tempat timoh ôk biasa. Keupeue kheun tempat timoh ôk biasa? Keupeue biasa? Bék tajak uko nyang luar biasa tanyoe. Na ureuëng nungkui timoh ôk bak teungoh ulée geuh, nyan peue nyan, nyan muka. Ka, nyang biasa-biasa mantong. Ya, baru. Oleh nyan neukalon lom kan. Watèe geurah, inoe geurah. Ladek keudeh geuthuk-thuk. Keunoe tan keunong dum ié nyoe, keunoe tan dum. Ka saboh. Oleh nyan teugeurah jaroe Teungku. Nyan hana beda rhah jaroe matuan, geurah jaroe meulintieng, geurah jaroe seumayang nyan. Ijih neukalon, geuboh ié inoe beu, lheueh geuhue teuh keunoe. Kan ié nyang geuba keunoe lé nyan, uap. Ié geuyue rhah, kon geuyue lap. Dan le hal-hal nyang laén. Ya, ban Teungku sekalian. Ka ladôm di taeu geuseumayang lagèe awak nyoe meulike, Teungku, geulingiek keunoe, geulingiek keudeh. Pane seumayang lom nyan. Ka, kisah bacut. Oh, ka bri watèe. Na 5 minit tu, Pak. Ya. Lanjut, syahadah mereka itu malaikat baginya ureueng seumayang jamaah. Kemudian, wa ijabatul iqamati, dan tajaweueb iqamah. Ha, tajaweueb qamat. Geukheun lé ureueng qamat, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Tanyoe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." "Asyhadu an la ilaha illallah." Tanyoe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ya, geukheun lé ureueng qamat, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tanyoe tauru lom gobnyan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lheueh geukheun lé ureueng qamat, "Hayya 'alas shalah." Tajaweueb tanyoe, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Geukheun lom, "Hayya 'alal falah." Lagèe sot cit, "La haula wala quwwata illa billahil azim." Oh, geukheun lé ureueng qamat, "Qad qamatis shalah. Qad qamatis shalah." Nyan kiban dijaweueb. Ya, nyan bèk takheun lagèe nyang kheun lé. Dan keu la haula inan na jawaban khusus. Ya, pura takheun? "Aqamahallahu wa adamaha ma damatis samawati wal ard." Ha. Nyan ban Teungku. "Aqamahallahu wa adamaha ma damatis samawati wal ard." Ha, neujaweueb Teungku qamat, neujaweueb qamat. Ha, geukheun lé ureueng qamat, "Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah." Tajaweueb lé tanyoe, "Aqamahallahu." Nyan doa. Ya. "Aqamahallahu wa adamaha ma damatis samawati wal ard." Ma damatis samawati wal ard. Maksud aqamaha artinya bak neupeugeudong, bak neupeukeukai lé Allah akan nyan seumayang. Wa adamaha, meunan cit makna jih, bak neupeukeukai lé Allah Taala akan nyan seumayang, seulama keukai langét, seulama keukai bumoe. Ya, bèk awai abéh seumayang, ya, tinggai langét ngon bumoe. Tateukeudi abéh seumayang, meusigoe abéh, langét abéh, seumayang pih abéh. Bumoe ka abéh hana lé, meunan cit seumayang. Ya, bèk awai abéh seumayang, langét mantong, bumoe mantong, seumayang hana lé. Ya, ban Teungku sekalian. Ka, nyang mudah-mudahan ka jeuet. Oleh nyan geukheun lé ureueng qamat, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," tauru lom. "Allahu Akbar, Allahu Akbar," geukheun lé gobnyan, "La ilaha illallah." Ha, taulang lé tanyoe, "La ilaha illallah," nyan tabaca doa lom. Ya, ban. Ma pajan tabeudôh Teungku, gadôh ngon jaweueb, gadôh ngon doa tanyoe. Hana geubi beudôh-beudôh ilèe nyan. Ka seuleusai mandum baru tabeudôh. Nyan kalon, ladôm memang ka geu-eu bak gob meunan. Leumeh hana nyang tatanyong, pakai dan ka neubeudôh laju watèe qamat. Hai lôn eu gob lagèe. Hana pedoman. Ha, lheueh nyan ladôm geukheun hayya 'alas shalah. Sabab ka geuhôi, geupike keudroe, geutabeudôh laju. Nyan ata geupike keudroe, kon ata geupeugah lé kitab. Ladôm neu geubeudôh teukheun, "Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah." Nyang geupike lagèe nyan ka troh watèe beudôh seumayang, watèe nyan tabeudôh. Nyan ata geupike keudroe, cit kon ata geupeugah lam kitab. Nyang geupeugah lam kitab, Teungku sekalian, ka seuleusai doa-doa, "Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah," ka abéh mandum baru tadong tabeudôh bak teumpat sembahyang. Ya, meunan nyang na pahala. Ha, mungkin wallahu a'lam. Pajan-pajan teuma tasambong keulai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana, dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma inna nastahfiduka wa nastaudi'uka ma ataitana min ilmi wa ghairihi faruddahu ilaina inda ihtiyajina ilaihi ya rabbal alamin. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مغفورا ومعصوما يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله، يا الله، ارحمنا والمسلمين. يا الله، يا الله، اغفر لنا والمسلمين. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf dengan berbagai kehilapan dan kekurangan. Akhirul kalam, doa ucapkan wabillahi fi sabilil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.